Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 19 tarík Epril 2026. Aijja din óilde roibar. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán perecanir hóbor loiyaré. Arekkán de asé Bangladecór muhajir refugee kempottún kessú Rohingya miliyaré de asé Teknafor uzu rowna diyé de Malaysia, Thailand aibólla buliyaré. Héndilla manúic ókkolore de asé Waikkemor sekottún de asé BGB torfóttún de zodi inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttún de asé Mongdur uttore Tompro elakar mazé de asé zobordos goríyaré de asé lorai maramari soille buliyaré kessú sáñti báindor torfóttún de asé hóbor ókkol hoódde inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé de ar Busidongor mazé musolman ókkolore de asé zin Mog bagi ókkolor torfóttún ze zulum ottasar gorédde, hínor babote de asé din bodin Rohingya communityr torfóttun perecaniré de ocántiré zehér gorédde dahá zar. Te hás gorí de asé Mongdur mazé ar de Busidongor mazé musolman ókkolore fara fara Mog bagi ókkolor torfóttun zai zai baade ek farattún 50 zon, 40 zon héndilla manúic ókkolore de asé niyali niyali aní baade rastar mazé de asé lamai diyaré rastar ham ókkol gorá diyé de hín de asé aijjó bondó no goré hén hoiyaré Arkanor zobinottún perecanir sáñte zehér gorédde dahá zar. Te hás gorí de asé ze manúic hínore de asé ham gorá de asé, manúic hínore de asé honó thiañ sára, honó beton sára de asé ham gorá der. Arkanor zobinor mazé de asé musolman ókkolottún solafira goitté hondilla perecani óigiyoi, ocánti óigiyoi, onora fottí zone zano. Arkanor zobinor mazé musolman ókkol furussaf no ónor zoriya ze kessú musolman manúic ókkol asé, taráttun beca beci perecanir sáñte zibon zabon gorá forer. Arkanor bútore zin Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun solafira goitté no donor zoriya Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore dórmore alada gorí baade, forók gorí baade ze zulum ottasar gorónor zoriya din bodin kafer ókkolore ze zulum ottasaror mazé cíkar ó foredde onora fottí zone zanor. Te hás gorí de asé ziba bagi party asé, tarár torfóttun de asé endilla endilla gorí zulum gorér, musolman ókkole de asé ehón bordac gorí no farer. Zendilla niki 2024or mazé Rohingya koumore de asé doriyar soror mazé drone hámla goríyaré Mog bagir torfóttun cóhid goijjíl de asé. Ehónor thaimor mazé cóhid no goillé de asé musolman ókkolore de asé dhoilla bodhoilla planning ókkol system loiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ze zulum ottasar gorér hén hoiyaré beca beci perecanir sáñte de asé Mongdur ar Busidongottún de asé zehér gorédde dahá zar. Te hás gorí beca beci zulum gorí faredde kiyólla hén hoilé ze kessú añára Rohingya koume Mog bagire sáñt de de asé, Mog bagir fúañti de asé ham horos goré de asé, fise fise táke de asé, tarár torfóttun zai zai baade Mog bagi zendilla gorí zulum no gorér héndilla de asé, zin Mog bagi dalal ókkol asé, tarár torfóttun zulum gorér hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottun perecanir sáñte zehér gorér. Te hás gorí Allah pake Mog bagi ókkolor dalalore hedayet nosib gorouk, zin niki musolman ókkolore kafer ókkole zulum gorédde asé, hínottún de asé Allah pake kafer ókkolor ze zulumottún de asé hefazot gorouk. Te aró de asé zin niki Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará loiyaré de asé zin Mog bagi ducmon ókkol asé, tará loiyaré Mongdur uttore beca beci zobordos goríyaré maramari lorai soille hoódde dahá zar. Hás gorí kessú sáñti báindor torfóttun hoódde Arkanor zobinor bútore ziba Rohingya koum freedom fighter asé, tará loiyaré de asé ehón no, zetodin foijjonto Rohingya koumor hókore hásil gorí no fare, mozlum koumor azadire hásil gorí no fare, hétodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai maramari solibo hén hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé yiántun hoyek din agolot de asé ARSA loiyaré de asé Mog bagi loiyaré de asé maramari solar mazé asé dhoilla bodhoilla zagar mazé. Din bodin de asé Mog bagi ókkolor gáñthir mazé zai zai de asé ARSAr torfóttun hámla gorér hén hoiyaré kessú sáñti báindor torfóttun hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé aró zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun saf saf gorí zodi statement ókkol lami aiyé de óile, aró zodi boyan lama ókkol diyé de óile, onorare sóiyi gorí saf gorí buzái dibolla buliyaré kucíc goríyum. Te alhamdulillah, sáñti báindor hoó mutafek de asé, añárar báin de asé, zita asé, kamiyabir sáñte asé, Allah pake de asé, tarare hefazotor sáñte raikké, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te hás gorí ze sáñti báindor torfóttun hoiyé de asé, sáñti báindor torfóttun beca beci dua rafas gorér. Onora farodde óile ARSAr báindolla ar Rohingya koumor party ókkole sóiyi sóiyi gorí zine ham gorér, hínolla buliyaré bekkúne ze zeddur fare héddur de asé ehlasor niyote Allar hañsé dua goríba. Te aró de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé 63 zon foijjonto de asé ziyólor hodi ókkol eri diyé hén hoiyaré de asé elan goijjé de dahá zar. Ze ziyólor hodi gínore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun eri diyé de asé, manúic hínore de asé 2024or mazé, 2526or mazé de asé oinno oinno Rohingya koumor partyre de asé nam diyaré ítarare de asé elzam ókkol lagaiyaré Mog bagir torfóttun ziyólor mazé raikkíl, sáza diyaré de asé raikkíl. Te héndilla de asé 63 zon foijjonto manúic ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun eri diyé hén hoódde dahá zar. Te onora zano Arkanor zobinor bútore nahók manúic ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun thani thani loi zai dóri dóri baade de asé ziyólor mazé golai dil. Mastor óiye de óile, alem óiye de óile, ar de asé saf sutura hool loiyaré soler de óile, Te héndilla manúic ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun lamba thaim foijjonto de asé ziyólor mazé rakíl, héndilla kissú manúic ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ziyól hánattún hás gorí diye, eri diye hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé ziyól hánattún ze manúic hínore eri diye de asé, manúic hínor hálot de asé beca beci hóraf. Kissú kissú manúic ókkole de asé nizor femilire tuwai no far, hás gorí Arkanor bútore manúic ókkol de asé furaiya nái. Kissú manúic Bangladecót hijrot goijjé, kissú manúic de asé dhoilla dhoilla zagar mazé cóhid óigiyoi, ar kissú kafer ókkolor zulumor zoriya, kafer ókkolor de asé bomor zoriya hámla óiyore de asé cóhid óigiyoi. Te ziyól hánattún ze manúic hín elai diye de asé, manúic hínor de asé gar hák sák gorí zori giyoi, manúic hín de asé beca beci biyaramor mazé muftela óigiyoi, nizor zannal loi basi asé cúde. Te hás gorí ze Mog bagi ókkolor torfóttun ducmoni goríyore, zalimi goríyore de asé, musolman ókkolore zulum goríyore de asé, sáf gorí de asé Arkanor zominor bútore nestó nabud goríbolla buli aró kucíc gorér. Te hás gorí ziyólor hodi ziín eri diye de asé, tarár hálot de asé beca beci nazuk hén hoiyóre Arkanor bútottun perecanir sáñte zahir gorí de dehá zar. Hondilla gorí musolman ókkolor uore zulum goríbo de híyan bekkúne onora fottí zone zano. Te hás gorí de asé, tobiyó de asé, ziín niki 60 zon foijjonto de asé manúic niyalai diye hoódde asé, hínor mazé de asé 17 zonor de 19 zonor bútore Mog ókkol, Rekain ókkol asé, hén hoiyóre Mog ókkolor torfóttun lekíye. Toi ar zedún bad baki asé, hedún bekkún Rohingya koum, toi de asé Mongdur de asé 13 zon asé, hén hoiyóre sáf gorí de asé lekaleki gorédde dehá zar. Ar oinno oinno Mongdu gusídar asé de héndilla zagar eriya. Hás gorí de asé Arkanor zominor musolman ókkol olla bekkúne Allar hañsé dua goríba, kafer ókkol zai zulumottún basi fare fán buliyóre. Toi hás gorí aró de asé ze manúic ín niki Malaysia aibólla buliyóre de asé kucíc goríbolla buliyóre neille de héndilla dalalor átot, dalalor górot zaibólla buliyóre kucíc goijjé de héndilla manúic tin zonore de asé ziyán niki Waikkam sak asé híyanottún de asé gereftar goijjé, hén hoiyóre de asé kissú midiya ókkolor torfóttun lekaleki gorér. Ar ziín bodda bodda midiya ókkol asé tarár torfóttun aijjó no leké sáf goríyore. Toi hás gorí de asé ehón foijjonto Rohingya koumor mora lac ókkol tuwai no fadde héndilla thaim ottu kissú kissú báiyaindor hóbor no fadde héndilla thaim ottu kissú Rohingya koume Malaysia, Thailand, Indonesia aibólla kucíc gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Allar waste añára Rohingya koume ziín niki Malaysia, Thailand, Indonesia aibólla kucíc gorédde asó, onora zendilla asan, onora zendilla cúbida mone gorór héndilla cúbida no. Toi hás gorí farodde óile onora soboror sáñte ze zeddúrot asó heddúror mazé zindigi goríba, Allah de Allar Rosulore saiyóre. Toi hás gorí de asé onora Malaysia aibólla sódde asó, híin de asé no óiba buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumore de asé sóiyi buz dan gorouk. Ziín niki Malaysia, Indonesia, Thailand aibólla buli de asé erada goijjé de asé, tará erada híyanore de asé no goríyore, ze zeddúror mazé asé heddúror mazé de asé soboror sáñte zindigani gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Te ar de asé fura 40 lak Rohingya koumor bútore zedún niki Arkanor zominolla sóiyi sóiyi gorí mehénnot kucíc gorédde asé, tarare de asé Allah pake fottí uggwá ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún de asé zitiyar rakouk. Bekkúne de asé Allar hañsé dua goríyum, ziín sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot gorédde asé, tarare de asé zalem ókkolor, kafer ókkolor ducmonottún Allah pake yaki zitiyar raikké, salmettún zitiyar raikké fán buliyóre bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Te ar hoto dur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.